Isingxengxeso esenziwe yiFW Klerk Foundation irhoxisa intetho kaMnumzana Klerk kunye nengxelo eyenze ngoLwesihlanu malunga nomba wokuba inkqubo yocalucalulo yayingelo lwaphulo-mthetho olubhekiswe ebantwini asithenjwa kwezinye iinkalo. Ingxelo ekhutshwe yiFW Klerk Foundation ngoLwesihlanu yokuba uluvo lokuba inkqubo yocalucalulo elulwaphulo-mthetho ngakuluntu yayilifuthe leRussia yamakomanisi iqokene ne-ANC idale isangqwe kweli. Isingxengxeso esenziwe yiFW Klerk Foundation izolo asikathenjwa ncam njengesilungekileyo. I think the apology is actually, should be rejected with the contempt that it deserves. Because you can't, even if you look at the apology itself, it says that, so something about timing, this is not the right time. In other words, this is not the right time to tell us that apartheid was not a crime against humanity. There might be another good time. Kuvuka ingcingane yokuba la FW Klerk Foundation igcwele untambo olukhulu bobhulu ecaleni abanokuba bawamkela uMzantsi Afrika omtsha. That suggests that within the foundation there are right-wing racist ideologues and part of the circle of de Klerk. So if we see a transformation of his life, even at this late hour, and of the foundation, then step by step our own doubts may disappear. But I think we also need to look at how we've responded as a nation. Ukanti uMnumzana Klerk isiqwa kakabonakali yena ephawula nto susela udlwana ndleba walenzwa ne SABC nolwadala ingxoko lesavakalayo nakusasuku.